supaya kita sampaikan bahwa ini benar, ini tidak. Yes. Yo guys, ketemu lagi dengan Papi Share di channel YouTube Papi Share. Dan seperti kalian tahu bahwa Papi Share ini masih tetap berada di Sulawesi Tengah, khususnya di Palu ya. Nah, Bang Rudi cerita sedikit dong tentang kejadian itu. Sebenarnya kan kejadiannya biasa aja ya, tidak ada yang luar biasa. Nanti jadi luar biasa ketika diviralkan orang gitu. Tapi sebenarnya ada feeling nggak kalau pada saat itu sebenarnya suasananya cukup mencekam atau bagaimana enggak juga ya? Enggak. Seperti biasa, maksudnya apa ya? Suasana Kayak pantai, ya? nyaman, orang duduk, enak, minum, pesan saraba, menikmati maksudnya pantai. Tidak sampai pikiran mau begini, maksudnya tidak sampai pikiran ke mistis, walaupun dulu kita pernah kena bencana di sini, maksudnya kita tidak ada berpikiran ke situ, gitu sih. Tapi pada saat setelah selesai dari ngobrol-ngobrol di sini dengan Bang Fardas itu belum ada ini ya, belum ada feeling apa-apa. Tidak ada feeling, malahan kita story itu sekitar jam 6:22 itu storynya. Kita tidak sadar sih, tidak ada feeling oh begini mencekam, tidak ada. Jadi itu nanti ada suara ketika diputar kembali. Itu pun di WA. Ya, itu pun kurang lebih jam 8, berarti berselang 1 jam lebih. Kita baru tahu berselang 1 jam lebih. Itu sudah habis makan, ngopi-ngopi. Tahu bahwa video itu viral kapan? Setelah berapa lama dari? Pas kedengaran ada suara begitu, kita langsung cabut, langsung bayar. Oh, maksudnya pada saat di sini sudah kedengaran suaranya? Sudah kedengaran. Oh, maksudnya sempat diputar ulang? Sempat diputar ulang, langsung cabut. Oh, langsung, ya. Karena dengar suara itu, ya langsung panik, bayar langsung balik. Sementara di jalan, saya ini kabari sudah pulang kan, tapi sementara di jalan belum sampai di rumah, mungkin baru berapa meter saya langsung kabari di grup SD Palupi, di grup squad Palupi. Nah, di sini sudah ada Mas Fardas, ya, tahu namanya karena dari Bang Rudi yang kasih tahu, yang memiliki HP-nya ya, yang HP yang merekam suasana itu. Tapi by the way, memang ada niat merekam itu atau bagaimana? Sebenarnya kalau untuk niatnya sebenarnya ini cuman mau upload untuk ke story kan. Kayak sekedar ikut tren gitu lah, upload story rame-rame gitu. apa santai kan. Nah, cuman ini hal yang tidak diminta-minta ini kan terjadi kan. Nah, sudah pas tidak lama dan tidak beritahu, baru saya kaget sendiri. Ternyata Bang Rudi kasih tahu. Iya. Jadi kompakan gitu. Padahal yang sudah nonton itu sekitar berapa orang ya? Sekitar 50 orang sudah nonton. Tapi tidak ada yang mengerti. Maksudnya saya saja waktu nonton pertama saya biasa aja, tapi tiba-tiba viral video tadi itu saya nonton gitu kan. Oke, tunggu dulu. Kita kembali ke masa 28 September. Waktu 28 September ada posisi di mana? Saya kemarin 28 September ada kegiatan pengkaderan maba itu, saya bawa sekitar 300 orang di Desa Bangga. Oh, berarti mengalami dong. Iya, saya mengalami juga. Saya sempat kemarin itu terjebak di Bangga dengan panitia sekitar 20 orang. Itu yang terjadi situ apa? Peristiwa apa itu? Gempa juga. Iya, selain gempa kan ada yang likuifaksi, ada yang di sana. Kalau di sana hanya gempa saya ini alami. Gempa toh. Nanti setelah kita tinggalkan itu, nanti tidak lama kan muncul banjir di sana. Tahu enggak? Itu suara-suara itu saya dengar pada peristiwanya karena tanggal 28 saya ada di sini. Saya di jembatan itu waktu tanggal 28 lari sambil, makanya saya seperti di-remind dengan peristiwa awal itu. Saya sempat nonton juga. Hah? Iya, waktu lari itu. Jadi saya sebentar di video baru ada orang baku tahu. Itu saya video ini kamera ini yang merekam itu. Saya lari sambil begitu. Begitu ada video ini agak-agak, aduh, saya punya momen waktu itu ini. Cuman ya sudahlah, saya pikir saya harus ketemu orangnya dulu. Memang ada yang kontra juga. Iya sih. Ada yang pro, karena itu ada teman itu, dia tuh pada saat tsunami dia di bawah ombak, di bawah ombak tsunami, cuma dia alhamdulillah dia masih selamat. Jadi dia
Pas dia dengar itu video yang viral, dia bilang, begini lalu saya dengar suaranya orang teriak begini. Iya. Jadi Saya itu tidak peduli waktu itu lari pokoknya selain. Tapi syukur saya waktu itu punya pemikiran yang bagus dan harus cepat-cepat. Jadi 2 menit setelah saya lari jauh baru datang sudah. Jadi saya sama sekali tidak melihat air, sama sekali tidak melihat mayat. Langsung ke bandara, langsung dapat Hercules, langsung cabut. Iya. Dan setelah 10 hari setelah itu, bulan Oktober baru balik. Baru videonya saya upload. seperti itu. Cuma videonya kan video ini yang viral ini kan ada yang pro, ada yang kontra. Itulah. Kita Jadi, apa ya? Kalau saya sih kita maksudnya hanya menyarankan teman-teman ini kayak pengen sekali untuk siapa sih orangnya yang alami itu gitu kan. Kita lebih membahas tentang sebenarnya tentang keviralan dari video ini ketimbang mempertanyakan ini benar apa tidak ya. Betul. Jadi cuma teman-teman ini istilahnya penasaran orang-orangnya siapa sih bisa viral gitu kan. Nah ini mereka sudah ada Bang Rudi ini sama Bang Fardas ya. Nah sama-sama mereka dari komunitas motor. Kalau boleh tahu komunitas motor apa sih? Oh, Rahasia ya? Oh rahasia. Oke. Tagara Motorcycle. Oh Tagara Motorcycle. Ya, itu Keren nih. komunitas motornya. Oke. Jadi yang banyak di komentar-komentar itu yang saya baca hanya mau viral. Oh iya. Hanya untuk mau membodohi publik. Betul. Gitu. Maksudnya begini. Viral dalam konteks viral itu ya hal yang viral itu sesuai kapasitas, kemampuan. Betul. Dia tidak akan viral kalau dia tidak punya kemampuan. Betul. Kan begitu. Betul. Jadi kalau ada yang bilang saya juga bisa bikin, kok tidak viral? Betul. Berarti dia yang kau bikin tidak punya kemampuan. Iya. Sedangkan kita punya kemampuan, bukti-bukti kuat. Betul. Makanya dia viral. Begitu. Dan yang buat viral itu bukan kita. Iya. Netizen. Kita tidak ada Jadi niat bukan ada kesengajaan ya. Kita mau menakut-nakuti bagaimana kita waktu kena bencana juga kita ada di sini. Kita mau menakuti orang. Iya. Semua alami ya. Semua alami. Jadi tidak ada mau menakuti, tidak ada untuk viral, tidak ada untuk mau edit tidak ada. Betul. Kita apa ya? Mungkin Fardas kemarin bilang sama saya katanya kan kemarin kita mau hapus. Tapi Sudah terlanjur. iya Fardas bilang juga jangan dihapus. Mungkin wallahu alam. Mungkin ini amanah. Betul. Amanah dititipkan sama kita. Sampaikan bahwa jangan lupa, maksudnya jangan lupa kejadian kemarin. Maksudnya ini tempat kena bencana. Bagaimana ya? Ini tempat kena bencana. Terus kamu datang seenak-enaknya. Maksudnya bagaimana ya? Ya kita tidak bisa juga lupakan apa ya? Artinya dengan ada peristiwa itu, jangan terus setelah lewat peristiwa sudah dapat teguran, terus nggak ada perubahan apa-apa. Nggak ada perubahan apa-apa. Kembali lagi seperti itu, gitu kan. Jadi diingatkan kembali untuk mungkin lebih menjadikan momen itu sebagai satu peringatan bahwa kedepannya kita harus lebih baik lagi dalam hal bagaimana mensyukuri ya. Mensyukuri. Jangan terlalu banyak dilenceng-lencengkan ke sana kemari gitu ya. Mas Fardas sama itu sangat yakin dengan kejadian ini. Tapi sebenarnya sepenting apa sih kalau penting ini kejadian atau benar atau tidaknya menurut Kalau saya dengan Fardas pribadi lebih mau klarifikasi begitu karena netizen ini pedas sekali, sakit sekali dalam. Ya, netizen. Jadi kita lebih ke bagaimana ya caranya supaya kita sampaikan bahwa ini benar, ini tidak kita rekayasa begitu. Jadi alhamdulillah juga ada teman-teman dari YouTube gini kan, dari media-media. Alhamdulillah kan supaya kita bisa sampaikan bahwa kronologisnya begini karena netizen tidak butuh alasan, tidak perlu alasan. Iya. Apa yang masuk itu yang dia cerna. Dia tidak saring dulu secara logis. Secara logis video ini tidak akan diangkat di media-media besar kalau
video ini tidak jelas, sumbernya tidak jelas, toh? Ini berani orang angkat, maksudnya ini berani mereka angkat karena sumbernya jelas, semua detailnya jelas. Terus tim IT cari backsound seperti itu, memang tidak ada. Nah, memang semua jelas, makanya. Tapi tetap juga dipermasalahkan. Nah, tetap juga. Jadi kita, netizen begitu ya. jadi kita serahkan saja, yang mau percaya ya percaya, yang tidak ya tidak, gitu saja. Yang penting, maksudnya kalau tidak percaya ya sudah diam. Karena kalau mau bilang hoax terus ada juga buktinya kan percuma. Penting amanah sudah tersampaikan. Ya begitu, amanah sudah tersampaikan, itu saja. Oke, jadi tinggal dari netizen sendiri menilai ya. Yang mengalami Mas Rudi sama Mas Fardas itu sudah memberikan klarifikasi tentang fakta tidak faktanya kejadian ini. Tinggal bagaimana menilainya ya. Nah, sebagai akhir penutup dari perjumpaan kita pengen tahu sih melalui peristiwa ini atau melalui kejadian dalam Instagram itu kira-kira apa yang mau disampaikan sama atau hikmah apa yang didapatkan oleh mereka berdua ya. Barangkali mereka ingin menyampaikan sesuatu yang mereka rasakan pada saat itu ya, terlepas dari viralnya video itu. Jadi kita jangan hanya mempertanyakan tentang video itu, tapi apa sih yang mereka rasakan pada saat itu ya. Oke, mulai dari Bang Fardas. Kalau untuk saya sendiri ya, sebenarnya saya langsung tembaknya kemarin pas saya dengar sendiri video saya, langsung pikirnya positif gitu. Ini sesuatu hal titipan yang harus saya sebarkan gitu, supaya kita flashback ke cerita kemarin tanggal 28 itu lebih baik lah daripada kemarin gitu. Saya lebih ke situ saja. Lebih ke ya. Nah, flashbacknya Flashback, ya. kita sadar Diingatkan kembali ya. Gitu. Kalau Bang Rudi sendiri gimana? Kalau dari saya kurang lebih sama Fardas juga sih. Kita mungkin tidak luput, mungkin mereka kasih amanah ke kita untuk sampaikan. Maksudnya mungkin orang jangan lupa didoakan terus, begitu. Jangan lupa didoakan terus. Terus apalagi kita ini di Indonesia kan tidak terlepas dengan hal-hal yang mistis, yang tabu. Nah, jadi mungkin kalau kita mengunjungi tempat-tempat kejadian yang dulu, mungkin kalau orang Palu bilang ada tabe gitu ya, permisi lah, maksudnya kita setidaknya ada rasa untuk tidak sembarang di tempat yang kita kunjungi, betul, tidak dengan melakukan sesuatu yang istilahnya tidak melanggar dan sebagainya. Betul, kita pada penghargaan. Oke, jadi tapi di sini sekali lagi mereka berdua ini tidak bermaksud viral ya, hanya karena videonya mereka diviralkan orang, tapi yang memviralkan yang mengalami omongan-omongan netizen itu mereka gitu ya. Mereka berdua ini ya. Seperti itu. Jadi semoga video ini bisa menjadi satu penjelasan dan seperti apa sih video itu, terus bagaimana sebenarnya kejadiannya, mereka sendiri maksudnya dari video itu yang mereka rasakan apa. Jadi semoga ini bisa menjadi jawaban apa semua yang menjadi pertanyaan kalian di video viral itu. Oh ya, kalau ingin lebih dekat atau lebih tanya-tanya secara langsung sama mereka, kalian boleh kunjungi Instagram mereka. Di Instagramnya apa? Di @rudiniruslan_. Oke. Ya, dari sini ya. Ya. Terus sama? Kalau saya itu Muhammad Fahri Gunaryadi. Ya. Oke, nanti dari sini juga. Oke. Jadi semoga video ini bisa menghibur dan juga memberi manfaat buat kita semua. Jangan lupa untuk like dan subscribe, komen di bawah kalau ada yang ingin disampaikan tentang video ini, masih belum puas meminta keterangan tentang video ini, ada kolom komen di bawah. Terima kasih sudah menyaksikan. Sampai jumpa di video Papi selanjutnya. Bye bye.